Pensé que el silencio de la noche en Vigo era mi refugio. Hasta que su sombra cruzó el umbral y me obligó a enfrentar el deseo que había enterrado bajo capas de vergüenza. En un instante. Sus labios contra los míos no fueron un error, sino la verdad que mi familia católica habría quemado en la hoguera si lo supieran. ¿Y ahora? Con el sabor de la traición en la boca. Me pregunto si el amor entre hermanos de sangre ajena es un pecado mortal o solo el grito de un alma que ya no puede callar. Me llamo Manuel. Y en Vigo, donde el Atlántico azota las rocas como un amante furioso, crecí aprendiendo a esconder mis grietas. Tenía 22 años cuando todo empezó a desmoronarse. Pero no fue de golpe. Como las tormentas gallegas que barren las calles empedradas de la zona vieja. No. Fue un goteo lento. Como la lluvia fina que cala los huesos sin que te des cuenta hasta que estás empapado y temblando. Vivíamos en un piso viejo en el barrio de Colla. Uno de esos edificios grises que huelen a sal y a pulpo cocido de las vecinas. Mi padre. Un pescador viudo endurecido por el mar. Se había casado de nuevo con la madre de José 5 años atrás, trayendo a esa casa el eco de risas ajenas que nunca encajaron del todo. José era 3 años mayor que yo. 25. Con el cuerpo forjado en los astilleros donde curraba soldando cascos de barcos que surcarían océanos más libres que nosotros. Alto. De hombros anchos y ojos verdes como el Cantábrico en calma. Era el hijo perfecto, callado. Trabajador. El que cargaba con las bolsas de la compra sin quejarse y que, los domingos, ayudaba a mi padre a arreglar la lancha en el puerto de Trasanchina. Yo, en cambio, era el rarito. El que estudiaba diseño gráfico en la Universidad de Pontevedra y volvía a casa con el pelo teñido de un rubio que mi padre llamaba afeminado mientras mascaba su puro. Hombres de verdad no se pintan las uñas. Manuel. Me espetaba. Y yo bajaba la mirada, sintiendo el nudo en la garganta como un anzuelo clavado. Pero con José era diferente. Desde que llegó. Con 13 años y una mochila raída. Había algo en su forma de mirarme que me desarmaba. No era piedad. Ni burla, era como si viera las sombras que yo arrastraba ahí. En vez de huir, se quedara a iluminarlas con una sonrisa torcida. Compartíamos habitación. 2 camas pegadas a la pared opuesta en ese cuchitril que olía a sudor y a sueños aplazados. De noche, cuando el ronquido de mi padre retumbaba desde el salón, José susurraba historias de su infancia en un pueblo de Ourense. De cómo su verdadero padre lo había abandonado por una fulana de Madrid. La familia es lo que eliges. Manolo. Me decía. Y su voz grave me envolvía como una manta en invierno. Yo asentía. Pero en mi pecho latía el secreto, lo elegía a él. No como hermano, sino como el ancla que me impedía ahogarme en mi propia confusión. La vida en Vigo es así, cruda. Sin adornos. El mar te da de comer. Pero también te quita el aliento si bajas la guardia. Yo lo sabía bien. Porque desde los 16 había sentido esa atracción prohibida hacia los chicos del instituto. Esos cuerpos sudorosos en el vestuario del Celta que me hacían apartar la vista con el corazón en llamas. Me masturbaba en silencio, imaginando manos callosas que no eran las mías. Y al día siguiente fingía ser el hijo obediente que mi padre quería. José. En cambio, salía con chicas del barrio, María, la camarera del Obarqueiro, con sus tetas generosas y su risa chillona. Las follaba en el maletero de su viejo Seat. Y yo lo oía jadear a través de la pared delgada. Un puñal en las tripas que me hacía morder la almohada hasta sangrar. Aún así,
Lo quería cerca. Le llevaba el desayuno a la obra los sábados. Un termo de café y un bocadillo de empanada que preparaba a escondidas. «Eres un santo. ¿Hermanito?», me decía, revolviéndome el pelo con esa mano que olía a metal y a sal. Y yo sonreía, tragándome el «te quiero» que se me atascaba en la garganta. La madre de José, una mujer menuda llamada Carmen, era la única que parecía notar mi tensión. «Estás flaco, Manuelito. Come más», insistía mientras pelaba patatas en la cocina. Pero sus ojos decían otra cosa, compasión. Quizás. O el reconocimiento de un dolor que ella misma cargaba desde que su marido la dejó con un crío en brazos. Esa noche de octubre. El aire entraba helado por la ventana entreabierta, trayendo el rumor de las olas contra el muelle. Yo estaba despierto. Como siempre. Dibujando en mi cuaderno a la luz de una lámpara de mesa, siluetas entrelazadas. Bocas que se buscaban en la penumbra. El lápiz rasgaba el papel con furia contenida, borrando y redibujando hasta que las líneas sangraban. José llegó tarde, oliendo a cerveza del after en el náutico, tropezando contra la puerta con un «joder» ahogado. Se dejó caer en su cama, quitándose la camiseta con un movimiento fluido que dejó al descubierto el tatuaje en su pecho, una brújula. Hacia el norte, decía. Un recordatorio de su padre ausente. No sé qué me impulsó a girarme. Quizás el silencio que siguió. O el modo en que la luna perfilaba sus músculos tensos por el sueño. «No puedo dormir, Manolo», murmuró. Y su voz era un hilo roto. Me acerqué, sentándome al borde de su colchón, el corazón martilleándome como un tambor de fiesta en la Praza do Rei. «Cuéntame», le dije. Y él lo hizo, de cómo María lo había dejado por un tipo de A Coruña. De cómo se sentía vacío. Como un barco sin rumbo. Sus palabras se volvieron confidencias. Y sus confidencias. Toques, una mano en mi rodilla. Un hombro rozando el mío. El aire se espesó. Cargado de algo eléctrico. Prohibido. Entonces, sin aviso, su boca encontró la mía. Fue torpe al principio. Un roce de labios secos por el tabaco. Pero luego se profundizó. Y el mundo se redujo a ese calor húmedo. A su lengua explorando como si buscara un tesoro enterrado. Mis manos temblaron al subirle por la espalda, sintiendo las cicatrices de soldaduras antiguas. Y él gimió contra mi cuello. Un sonido animal que me erizó la piel. Nos movimos en la oscuridad. Cuerpos chocando con urgencia contenida. El colchón crujiendo bajo nuestro peso compartido. Fue rápido. Desesperado, yo encima. Él debajo. Piel contra piel en un enredo de extremidades y susurros ahogados. «No pares», jadeó. Y yo no paré. Hasta que el clímax nos dejó jadeantes. Pegajosos. Con el olor a sexo flotando como niebla. Después. El silencio fue un abismo. Se apartó, cubriéndose con la sábana. Y yo volví a mi cama con las piernas flojas. El corazón un puño en el pecho. No dijimos nada. Al amanecer. Él se levantó como si nada, silbando una tonada de Rosalía mientras se vestía para la obra. Yo lo miré desde la puerta, queriendo preguntar si había sido real. Si cambiaría todo. Pero las palabras se me murieron en la lengua.
Ese día, Vigo amaneció soleado. Un raro capricho del otoño. Y el sol entraba a raudales por las persianas, iluminando el desorden de la habitación como un veredicto divino. No sabía entonces que esa luz era el preludio de la tormenta. Los días siguientes fueron un baile en el filo de una navaja. José actuaba normal, me preguntaba por la uni mientras desayunábamos café con leche y tostadas. Me pedía que le pasara la sal en la cena familiar sin que sus ojos se detuvieran demasiado en los míos. Pero yo lo sentía. Ese hilo invisible que nos unía ahora. Tirante y vibrante como una cuerda de guitarra desafinada. En la obra. Él soldaba planchas de acero con chispas que saltaban como estrellas furiosas, yo. En la facultad. Garabateaba diseños que ya no eran abstractos, sino retratos velados de su mandíbula cuadrada. De la curva de su nuca bajo la ducha compartida. La vergüenza me comía vivo. En Vigo, donde las procesiones del Corpus llenan las calles de incienso y crucifijos, ser gay era un susurro que podía convertirse en grito de escándalo. Mi padre, devoto hasta la médula, contaba historias de curas que exorcizaban demonios en los pueblos cercanos. Y Carmen, con su rosario colgando del cuello, murmuraba avemarías por las almas perdidas. ¿Qué dirían si supieran que su hijo, el callado Manuel, se había follado a su hijastro en la cama que compartían como hermanos? El pensamiento me revolvía el estómago. Y por las noches, cuando José roncaba suavemente, yo me giraba hacia la pared, contando respiraciones para no extender la mano y tocarlo de nuevo. Pero el deseo no obedece a mandatos. Una semana después, en el baño estrecho del piso, nos cruzamos desnudos después de la ducha. El vapor empañaba el espejo. Y su cuerpo, aún húmedo, brillaba como una estatua de bronce bajo la bombilla amarillenta. Perdona, murmuró. Pero no se movió. Y yo tampoco. Nuestras miradas chocaron. Y en ese instante, el mundo se detuvo, el goteo del grifo. El tráfico lejano en la Rúa do Príncipe. Todo se desvaneció. Sus dedos rozaron mi cadera al pasar. Un toque accidental que no lo era. Y yo me endurecí al instante. Traicionándome. Él lo vio. Y en lugar de reírse o apartarse, se acercó, presionándome contra el lavabo con una urgencia que me robó el aliento. Fue allí, entre azulejos fríos y el eco de nuestras respiraciones, donde cruzamos la línea de nuevo. Sus manos me exploraron con la misma rudeza que usaba en la obra, marcándome con moretones que escondería bajo camisas de manga larga. Yo me dejé llevar, mordiéndome el labio para no gritar cuando él me penetró contra la pared. El agua aún goteando de su pelo sobre mi pecho. Eres mío, Manolo, gruñó en mi oído. Y esas palabras fueron veneno dulce. Un bálsamo para el vacío que llevaba años royéndome. Terminamos exhaustos, riendo bajito como conspiradores. Y por un momento, creí que podíamos ser eso, amantes en secreto, robando pedazos de noche en una ciudad que nos ahogaría si lo supiera. Pero la realidad de Vigo es implacable. Como el viento del norte que azota las playas de Samil. José empezó a distanciarse. No de golpe, sino en detalles que me desgarraban. Llegaba más tarde, con olor a perfume barato de alguna conquista fugaz en el pupo búho. Necesito espacio, hermano, me dijo una noche, tumbado en su cama con los brazos detrás de la nuca, mirando el techo agrietado. ¿Esto?
Lo nuestro. Es jodido. Sus palabras cayeron como plomo. Y yo asentí, fingiendo indiferencia mientras por dentro se me partía algo irreparable. ¿Espacio? Era su forma de decir que lo asustaba. Que el deseo que nos había unido era un monstruo que no podía domar. Yo lo entendía. En parte, él era el macho alfa del barrio. El que ligaba con morenas de curvas generosas y bebía Estrella Galicia hasta el amanecer. Yo era el otro. El que soñaba con marcharse a Madrid o Barcelona. Donde los besos entre hombres no eran escándalos sino sábado por la noche. La familia notaba la tensión. Aunque no la nombraba. Mi padre. Con sus arrugas como surcos de arado. Me pilló una vez mirando a José con demasiada intensidad durante la cena. Y su bofetada resonó en el comedor como un trueno. Mírame cuando te hablo. Maricón de mierda. Rugió. Y Carmen se llevó a José a la cocina mientras yo me lamía la sangre del labio partido. Tu padre está estresado por la pesca. Murmuró ella después. Poniéndome hielo envuelto en un trapo. Pero sus ojos decían que sabía más de lo que admitía. José no dijo nada esa noche, solo me miró desde su cama con una disculpa muda que no borraba el hematoma en mi mejilla. Empecé a salir más. A frecuentar el bar La Fábrica en el Casco Bello. Donde los gais de Vigo se reunían en mesas pegajosas a fumar y a coquetear con extraños. Allí conocí a Pablo. Un profesor de instituto de 30 años. Con gafas de montura fina y una risa que no exigía nada. Me folló en su piso de la Rúa das Ostras. Con vistas al mar. Y fue tierno. Casi paternal, besos suaves. Caricias que no dejaban marcas. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Yo me vestí en silencio y salí a la calle empedrada. Sintiéndome más vacío que antes. Pablo era un bálsamo temporal. Pero José era la herida abierta. El que me hacía cuestionar si el amor verdadero era posible en un cuerpo que te traicionaba. Una tarde de noviembre. Bajo la lluvia que convertía las aceras en ríos. José me esperó a la salida de la uni. Su camioneta estaba aparcada en doble fila. Con el motor rugiendo impaciente. Sube. Dijo. Y yo obedecí. El agua chorreándome del pelo. Condujo hasta la playa de Rodas en las Islas Cíes, había sacado un permiso especial. Y allí. Con el viento aullando y las dunas testigos mudos. Me confesó, no puedo parar de pensarte. Joder. Pero si seguimos. Nos destruiremos. Sus palabras eran un puñal. Pero sus ojos. Rojos de no dormir. Suplicaban lo contrario. Lo besé allí. En la arena húmeda. Sabiendo que era un pacto con el diablo. Regresamos a Vigo en silencio. El parabrisas empañado por nuestras respiraciones. Y por primera vez. Sentí que el mar no era enemigo. Sino cómplice. Sin embargo. El dolo se acumulaba como nubes negras sobre el monte de Ocastro. José empezó a beber más. A pelearse en los bares por nimiedades. Y yo me hundía en el trabajo freelance. Diseñando logos para pescaderías locales que me pagaban en especie, merluza y promesas vacías. La habitación que compartíamos se convirtió en campo minado, roces accidentales que encendían chispas. Miradas que duraban un segundo de más. Una noche. Después de una discusión con mi padre por mi falta de hombría. José me encontró llorando en la cama. Se tumbó a mi lado. Envolviéndome con sus brazos como un escudo. Y murmuró, SHH. Estoy aquí. Dormimos así.
pegados. Inocentes en apariencia. Pero el fuego bajo la piel ardía más fuerte que nunca. El invierno en Vigo es un animal que te roe los huesos. Con nieblas que envuelven la ciudad como un sudario y vientos que ululan desde el Finisterre como almas en pena. Esa temporada. El dolo se instaló en nuestra casa como un inquilino no deseado, alimentándose de silencios y de miradas esquivas. José y yo éramos maestros en el arte de fingir, por el día. Éramos los hermanos perfectos. Compartiendo el mando de la tele para ver partidos del Depor o ayudando a Carmen a colgar la ropa en el balcón que daba a los tejados oxidados. Pero de noche. Cuando el piso crujía con los secretos de la madera vieja. El aire se cargaba de promesas rotas. Yo sufría en silencio. Como un mártir de esas procesiones semanales donde los nazarenos cargan cruces pesadas bajo la lluvia. Cada roce accidental, su pierna contra la mía bajo la mesa. Su aliento en mi nuca al pasar por el pasillo, era una tortura exquisita. Un recordatorio de lo que habíamos probado y ahora negábamos. Me masturbaba pensando en él. En el sabor salado de su piel. En la forma en que su voz se quebraba cuando llegaba al borde. Pero al día siguiente. Lo veía coquetear con la hija del carnicero en el mercado de Apedra. Y el celos me retorcía como un trapo estrujado. ¿Por qué lo haces? Le pregunté una vez. En el coche de camino al puerto. Donde él recogía a mi padre de la faena. Porque soy un cabrón. Manolo. Respondió. Con una risa amarga que no llegaba a sus ojos. Y porque si no finjo. Me vuelvo loco. La presión familiar era un yugo invisible. Mi padre. Con su reumatismo agravado por el frío. Se volvía más irritable. José. Enséñale a este marica a ser hombre. Gritaba cuando me veía con mis vaqueros ajustados o mi bufanda arcoíris que había comprado en una feria de Santiago. José intervenía siempre. Desviando la ira con una broma o un cambio de tema. Pero cada defensa era una grieta en su armadura. Carmen. Más perceptiva. Empezó a invitarme a rezar con ella en la iglesia de Santa María. Sus manos frías envolviendo las mías sobre el banco de madera pulida. Dios perdona todo. Hijo. Susurraba. Pero yo sabía que no perdonaba esto, no el amor que crecía torcido en mi pecho. Como una enredadera asfixiando un rosal. Empecé a revelarme en pequeño. Como un río que horada la roca. Me apunté a un grupo de arte queer en la Casa das Artes. Donde pintábamos murales con colores chillones que desafiaban la grisura gallega. Allí. Entre lienzos salpicados y cigarros compartidos. Hablé por primera vez de José sin nombrarlo, es mi hermano. Pero lo amo como a un amante. Las chicas del grupo asintieron. Contándome historias de sus propios armarios rotos. Y por un momento. Vigo se sintió menos asfixiante. Pero al volver a casa. El peso regresaba, José esperándome en la puerta con una birra en la mano. Su sonrisa cansada diciendo, hoy no hay obra. ¿Jugamos al mus? Esos juegos eran minas. Una partida se convertía en roces de rodillas. En apuestas que perdíamos a propósito para alargar la noche. Una vez. Con el piso vacío, padre en una regata en Bayona. Carmen visitando a su hermana en Redondela. Nos besamos en el sofá raído del salón. La tele zumbando un partido olvidado. Fue lento. Exploratorio, sus dedos trazando mapas en mi espalda. Mis uñas clavándose en sus hombros como anclas. Te echo de menos. Confesó contra mi boca. Y yo respondí follándolo allí mismo. Con la alfombra quemándome las rodillas y el miedo a que alguien llamara a la puerta. Terminamos temblando.
envueltos en una manta que olía a naftalina. Y por primera vez. Hablamos de futuro, nos vamos a Barcelona. Abrimos un taller de barcos artísticos. Joder. Reímos. Pero era risa frágil. Como cristal a punto de romperse. Sin embargo, el destino de Vigo es ceñirse como una red. José empezó a recibir llamadas de un excompañero de Ourense. Un tipo llamado Raúl que lo tentaba con un curro mejor en el astillero de Ferrol. ¿Más pasta? Menos horas. Me dijo. Pero sus ojos decían otra cosa, escape. Yo lo animé. Tragándome el pánico de perderlo. Y él prometió, vengo los fines de semana. No me libro de ti. Pero las promesas son humo en el viento atlántico. La primera ausencia fue un vacío, dormí mal. Soñando con su cuerpo desvaneciéndose en la niebla. Y al despertar. El lado de su cama estaba frío como una tumba. Pablo. Mi rollo del bar. Se convirtió en rutina. Cenábamos mejillones al vapor en Obocoy. Follábamos en su cama con sábanas de hilo egipcio que contrastaban con el caos de mi vida. Era amable. Me regalaba libros de Almodóvar y me decía eres precioso. Manuel. Pero sus palabras rebotaban en mí como pelotas de tenis contra una pared. Lo usaba para llenar el hueco. Para convencerme de que podía amar a alguien que no me destruyera. Una noche. Después de un orgasmo mecánico. Le confesé, hay otro. Él sonrió con tristeza. Acariciándome el pelo. El corazón no se elige. ¿Karine? Solo se sobrevive. La Vica CH se acumulaba en capas. Como las escamas de óxido en los barcos abandonados del puerto. Mi padre me pilló con un dibujo mío en la mesa del comedor, dos hombres entrelazados. Inspirado en nosotros. No dijo nada al principio. Solo lo miró con los labios apretados. Y luego lo rompió en pedazos. Esparciéndolos como confeti maldito. Esto no pasa en mi casa. Siseó. Y yo salí corriendo a la calle. La lluvia lavándome las lágrimas saladas. José me encontró horas después. Empapado en un banco de la Alameda. Y me abrazó sin palabras. Su chaqueta de cuero chorreando sobre mí. Lo arreglaré. Prometió. Pero ambos sabíamos que algunas cosas no se arreglan, se pudren. En esas semanas, el silencio entre nosotros se volvió arma. Él llegaba de Ferrol los viernes. Exhausto. Y se dormía sin tocarme. Yo lo observaba. Contando las veces que su pecho subía y bajaba. Odiándome por necesitarlo tanto. Una discusión estalló por tontería, un plato sucio. Un comentario sobre su aliento a ron y terminó en gritos, me estás matando. José. ¿Quieres que finja que no pasó nada? Él se pasó la mano por el pelo. Los ojos inyectados en sangre. Es que no puede pasar. Joder. Somos familia. Manolo. ¿Qué coño dirá la gente? Sus palabras fueron un latigazo. Y yo me encerré en el baño. Vomitando bilis y arrepentimiento. Carmen lo supo entonces. O lo intuyó. Me encontró esa noche. Sentada en el borde de la bañera con los ojos hinchados. El amor es un río. Hijo. Me dijo. Secándome la cara con un pañuelo bordado. A veces inunda. A veces seca. Pero Dios ve el cauce. Quise creerle. Pero el cauce de mi río estaba contaminado.
Negro de secretos y de anhelos no dichos. José y yo pactamos una tregua, nada de toques. Nada de miradas. Pero el cuerpo recuerda. Y en la quietud de la medianoche. Su calor a metros de distancia era una promesa traidora. La primavera llegó a Vigo como un ladrón. Robando el gris del invierno y dejando brotes verdes en los parques de Castrelos. Pero para mí. Era solo otro velo sobre la podredumbre. José se había instalado a medias en Ferrol. Viniendo solo para las comidas familiares o para recoger ropa limpia que Carmen le preparaba en bolsas de supermercado. Cada partida suya era un desgarro, lo veía subir a la camioneta. El motor rugiendo como una bestia herida. Y yo me quedaba en la ventana. Contando los minutos hasta que el vacío me engullera de nuevo. El turning point llegó en una noche de San Xoán. Cuando Vigo se enciende con hogueras en la playa de Samil y el aire huele a sardinas asadas y a pólvora. La familia al completo, padre. Carmen. José y yo fuimos a la fiesta del barrio. Arrastrados por la tradición gallega que no perdona ausencias. El fuego crepitaba. Iluminando rostros enjutos con sombras danzantes. Y la música de gaitas retumbaba contra las olas. José bebía orujo en vasos de plástico. Riendo con los tíos del astillero que lo palmoteaban en la espalda como a un rey. Yo me mantenía al margen. Sorbiendo una caña tibia y observando cómo su camisa se pegaba al torso por el sudor. Recordándome noches que ahora eran fantasmas. Carmen. Con un vestido floreado que le colgaba suelto. Me acercó una bandeja de pulpo a con acento feira. Come. Manuelito. ¿Qué estás hecho un fideo? Sonreí. Pero el tentáculo gomoso se me atascó en la garganta cuando vi a José besar a una chica del grupo. Una morena con piercing en la nariz llamada Lola. No fue un beso casto, fue hambriento. Posesivo. Y el mundo se inclinó. Sentí náuseas. Un vómito ácido subiendo por mi esófago. Y corrí hacia las dunas. Tropezando en la arena húmeda. Allí. Solo con el rugido del mar. Me doblé y vomité. Lágrimas mezclándose con el vómito salado. José me encontró minutos después. Su silueta recortada contra el resplandor de la hoguera. Manolo. ¿Qué te pasa? Su voz era preocupación genuina. Pero yo exploté. Las palabras saliendo como veneno. ¿Qué me pasa? Tú. Joder. Te vas a Ferrol. Follas con quien te da la gana. Y yo aquí. Pudriéndome por ti. Él palideció. Mirando alrededor como si esperara que el viento llevara mis gritos al pueblo entero. Baja la voz. ¿Hostia? Pero yo no bajé, grité más fuerte. El alcohol y el dolor soltando la lengua. Te amo. José. No como hermano. Sino como un hombre ama a otro. Y tú lo sabes. Porque lo sentiste esa noche en mi cuarto. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el crepitar lejano de las llamas. Su rostro se contorsionó, sorpresa. Horror. Algo que parecía reconocimiento. Y entonces, sin aviso, me empujó contra la duna. Su boca aplastando la mía en un beso feroz. Desesperado. Fue como si el mar nos tragara, manos enredadas en pelo. Dientes chocando. Cuerpos chocando contra la arena fría. Cállate. Por Dios. Jadeó entre besos. Pero sus manos decían lo contrario. Desabrochándome la camisa con urgencia ciega. Nos follamos allí. Expuestos al viento y al riesgo.
Él encima, embistiéndome con una rabia que era amor y odio a partes iguales. Grité su nombre cuando vine. Y él se derrumbó sobre mí, sollozando contra mi cuello. Pero el éxtasis duró lo que un fósforo en la tormenta. Al terminar, se apartó como si quemara, abrochándose los pantalones con manos temblorosas. Esto fue un error. Todo lo es. Sus palabras me helaron más que la brisa marina. Me quedé allí, semidesnudo en la arena, viendo cómo se alejaba hacia la hoguera, uniéndose a la risa colectiva como si nada. El rechazo fue un puñetazo en el estómago, dejándome sin aire, sin nada. Me vestí en la oscuridad, el semen secándose pegajoso en mi piel, y caminé de vuelta al piso solo, las luces de la ría burlándose de mí desde el puente de Rande. Esa noche toqué fondo. En la habitación vacía, José se quedó en la playa hasta el alba. Me miré en el espejo roto del armario, ojos hundidos, labios hinchados, un moretón naciente en la clavícula donde él me había mordido. Lloré hasta que no quedó nada. Un llanto seco que raspaba la garganta como arena. Pensé en saltar por la ventana. En el mar abajo que se tragaba barcos enteros, pensé en confesarle todo a mi padre. En quemar la casa con nuestros secretos dentro. Pero no hice nada. Solo me acurruqué en su cama, oliendo su almohada. Y esperé el amanecer como un verdugo. Al día siguiente, el mundo era un borrón. Fui a la uni mecánicamente, garabateando en clase hasta que el profesor me echó. Pablo me llamó, preocupado por mi ausencia en el bar. Pero colgué sin responder. José regresó al mediodía. Con resaca y disculpas mudas, me trajo un café de la máquina del puerto. Caliente y amargo como nuestro lazo. Lo siento, murmuró. Pero no especificó por qué. Yo asentí. El corazón un cascarón vacío. Y así empezó la parálisis, días en que hablábamos de trivialidades. Noches en que su presencia era un fantasma tolerable. El deseo no se apagó, se convirtió en ceniza, cubriendo todo con una capa gris. Carmen lo notó. Por supuesto. Me llevó a pasear por el monte de Ocastro, donde las eucaliptos susurran secretos al viento. El amor duele porque es real. Manuel, dijo, sentadas en un banco con vistas a la ría enfangada. Pero negarlo duele más. Quise contarle todo la noche en mi cuarto. Las folladas robadas. El rechazo en la playa. Pero las palabras se atascaron. En cambio, lloré en su hombro. Y ella me meció como a un niño, tarareando una nana orensana que olía a infancia perdida. José se hundió en su propio abismo. Empezó a faltar al curro. A beber solo en el balcón hasta que el sol salía. Una vez lo oí sollozar en la ducha. Un sonido gutural que me partió el alma. Pero cuando entré, él se cubrió, avergonzado. Déjame. Manolo. No mereces esta mierda. Y yo lo dejé. Porque el amor, cuando se pudre, te enseña a respetar el dolor ajeno. El clímax no llegó con fanfarrias, ni con gritos que despertaran a los vecinos de Coya. Llegó en una tarde de julio, con el sol abrasando las calles de Vigo como un hierro al rojo, y el aire cargado del zumbido de las abejas en los geranios de los balcones. Yo había decidido marcharme, un curro de verano en una agencia de diseño en Santiago de Compostela, lejos del mar que me ahogaba.
Empaqué mi mochila esa mañana, metiendo cuadernos manchados de carboncillo y camisetas que aún olían a él. José lo supo por Carmen, que lo llamó histérica desde la compra. Tu hermano se va. José. ¿Qué has hecho? Dios mío. Él irrumpió en la habitación como un vendaval, la puerta rebotando contra la pared con un estruendo que hizo caer un póster de Gaudí. No te vas, dijo. No como súplica, sino como orden. Sus ojos verdes inyectados en pánico. Yo me giré, la mochila a medio cerrar sobre la cama. Y por primera vez en meses, lo miré sin el velo de la sumisión. Si me voy, no puedo seguir siendo tu secreto. José. No puedo seguir muriendo por ti. Mis palabras fueron un dique roto, todo salió entonces. El torrente de agravios y anhelos. Le hablé de las noches en vela. De cómo su rechazo en la playa me había dejado hueco, de cómo lo amaba desde el primer día que compartimos techo. No como sangre, sino como alma gemela. Eres mi todo. Joder. Pero tú me tratas como a un error que hay que borrar. Él se quedó inmóvil, el pecho agitándose como un fuelle. Y entonces, en un gesto que no esperaba, cayó de rodillas ante mí. Lo sé, sollozó, agarrándome las manos con dedos temblorosos, callosos por el metal. Lo sé porque yo también te amo, Manolo. Desde esa noche en tu cuarto, cuando entraste en mí como un rayo y me partiste en dos. Pero tengo miedo. Miedo a mi madre. A tu padre. A esta puta ciudad que nos crucificaría. Sus lágrimas cayeron calientes sobre mis nudillos. Y por un instante, el mundo se redujo a eso, dos hombres rotos en una habitación que había sido testigo de nuestro pecado y nuestra salvación. No lo besé entonces, en cambio. Me arrodillé con él, nuestros frentes chocando en un gesto de rendición mutua. Entonces elige. Le dije. La voz ronca por las lágrimas contenidas. Elige ser valiente. O déjame ir. El silencio que siguió fue eterno, roto solo por el tic-tac del reloj de pared y el graznido de las gaviotas sobre el puerto. José se incorporó lentamente, limpiándose la cara con el dorso de la mano. Y salió de la habitación sin una palabra. Yo esperé, el corazón un tambor de guerra, preguntándome si esa era la despedida. Pero no lo era. Horas después, cuando el sol se hundía en la ría tiñéndola de sangre, José regresó con mi padre. Los oí discutir en el salón, voces altas, portazos, el sonido inconfundible de una bofetada. Mi padre gritó, fuera de mi casa. Degenerado. No cría un maricón para que manche mi sangre. Carmen lloraba en la cocina. Un lamento gutural que escalaba como una sirena. Y entonces, José entró en la habitación, con la mejilla roja y una maleta en la mano. Me eché la culpa, dijo, sentándose a mi lado. Le dije que todo era por mí. Que te forcé esa noche. Que te arruiné. Sus palabras me golpearon como un mazazo, noble. Estúpido. Perfecto. Salimos esa noche, caminando por las calles empedradas de la zona vieja hasta la estación de autobuses en Urzaiz. Vigo nos despedía con un bochorno pegajoso, las luces de los bares parpadeando como ojos acusadores. No miramos atrás, solo nos tomamos de la mano en la penumbra del andén.
Un gesto pequeño que era revolución. El autobús a Santiago llegó rugiendo. Y subimos juntos. Sentados al fondo con las cabezas apoyadas en hombros ajenos. Lo hicimos. Murmuró él cuando el motor arrancó. Y yo asentí. El nudo en la garganta disolviéndose en algo parecido a la paz. El viaje fue catarsis, hablamos horas. Desentrañando el nudo gordiano de nuestro amor. José confesó su bisexualidad reprimida. Heredada de un tío que se suicidó en los 80 por ser de la otra acera, yo le conté mis fantasías de infancia. De besos robados a compañeros de escuela en el recreo del colegio de Teis. Llegamos a Santiago al alba. La catedral imponente recortada contra un cielo rosado. Y nos registramos en una pensión cutre cerca de la Praza do Obradoiro. Allí. En una cama estrecha que crujía bajo nuestro peso. Hicimos el amor sin prisa, besos lentos. Caricias que exploraban no solo cuerpos, sino almas. Eres libre ahora. Le susurré al oído mientras él se movía dentro de mí. Y él respondió con un gemido que era afirmación. Pero la libertad tiene dientes. Llamadas de Carmen. Histérica y arrepentida, vuelve. José. Tu padre está destrozado. Mensajes de mi padre. Borrados sin leer, insultos que ya no herían. Pablo me escribió una vez. Deseándome suerte. Y yo le respondí con gratitud limpia. En Santiago. El verano fue un remanso, José encontró curro temporal en una ferretería. Yo diseñaba flyers para el festival de jazz. Paseábamos por el SAR. Besándonos en bancos públicos sin que nadie parpadeara. Y por primera vez. El amor no dolía, fluía. Como el río que serpentea entre piedras. Sin embargo, el clímax no resuelve todo. José tenía pesadillas. Despertando sudado y gritando no soy maricón, yo dudaba en las noches solitarias. Preguntándome si éramos valientes o solo cobardes huyendo. Pero en esos momentos. Nos buscábamos, un abrazo en la oscuridad. Un te quiero susurrado que era ancla. Vigo era un eco lejano. Pero su sombra nos perseguía. Recordándonos que el amor, una vez liberado, exige vigilancia eterna. El otoño nos encontró en Barcelona. Una ciudad que respira libertad como el Mediterráneo respira sal. Habíamos ahorrado lo justo para alquilar un piso diminuto en el Poblenou. Con vistas a grúas y al mar que ya no era el nuestro. Pero que nos acogía con brazos abiertos. José se metió en un taller de reparación de yates de lujo. Sus manos expertas ganando respeto entre catalanes estirados que lo miraban de reojo por su acento gallego. Yo. Freelance a tope. Diseñaba campañas para marcas indie que celebraban la diversidad, carteles con parejas del mismo sexo bailando bajo confeti arcoiris. Logos que gritaban de auténtico en neón. La curación fue lenta. Como el desbridar una herida infectada. José llamó a Carmen una vez por semana. Conversaciones tensas que empezaban con mamá. ¿Estás bien? Y terminaban en silencios cargados. Ella lloraba al principio. Culpándose por no ver las señales. Pero poco a poco. Las charlas se suavizaron, recetas de caldo gallego enviadas por WhatsApp. Fotos de la ría nevada en Navidad. Mi padre era otra historia, silencio total. Un muro de orgullo que no cedía. Una vez. A través de Carmen. Supe que había vendido la lancha y se pasaba los días en el bar. Mascullando sobre la vergüenza que traje al mundo. No lo odiaba, lo compadecía. Un hombre atrapado en su propia red. Ahogándose en machismo heredado de generaciones de marineros.
Nosotros, en cambio, florecíamos en la grieta. José se unió a un grupo de apoyo LGTB en Gracia, donde hombres como él vi, confundidos, valientes, compartían cervezas y confesiones bajo guirnaldas de luces. No soy solo gay, me dijo una noche, tumbados en el balcón con vistas al skyline. Soy tuyo. Y yo creí. Porque sus acciones lo probaban, marchas del orgullo donde caminaba de la mano mía. Orgulloso. Gritando consignas que le sonrojaban las mejillas, cenas con amigos nuevos. Donde presentaba a mi pareja. Manuel sin titubear. Pero el precio se cobraba en sombras. José bebía menos. Pero recaía en días malos. Cuando un sueño lo devolvía a Vigo y a la bofetada de mi padre. Yo tenía ataques de ansiedad. Dibujando obsesivamente hasta que las manos me sangraban por el lápiz. Terapia nos salvó, un psicólogo en el Raval. Un tipo seco y sabio que nos hacía desentrañar el nudo sin juicios. El trauma no se borra, se integra. Decía. Y nosotros lo hacíamos. Pedazo a pedazo. Un año después. Volvimos a Vigo por Carmen, que había enfermado de cáncer en el páncreas. El piso en Coya estaba igual, olores a berberechos. El reloj tic-tacando como un corazón viejo. Mi padre nos recibió con rigidez. Sentado en su sillón con una copa de albariño. No hubo abrazos. Pero tampoco insultos, solo un estáis aquí, que era tregua. José y yo dormimos en la habitación de siempre. En camas separadas por respeto. Pero de madrugada. Sus dedos buscaron los míos sobre el suelo frío. Y eso bastó. Carmen murió en agosto. Rodeada de familia ampliada, primos de Ourense. Vecinos del bloque. En el tanatorio de Navia. José leyó un poema que yo escribí. Su voz quebrada resonando en la sala blanca, madre. Fuiste río que nos llevó al mar. Donde el amor no ahoga. Mi padre lloró en silencio. Y al salir. Me puso una mano en el hombro, lo siento. Hijo. No fue perdón total. Pero fue comienzo. Ahora. 2 años después. Vivimos en un barco reconvertido en el puerto de Barcelona. José restaurándolo con manos que ya no tiemblan. Yo diseño para ONGs queer. Y por las noches. Nos amamos con la luz de la luna filtrándose por las escotillas. Vigo es un tatuaje en la piel, cicatriz. No herida abierta. A veces. En sueños. Oigo las olas del Cantábrico. Y me despierto con su brazo alrededor. Ancla real. ¿Es esto felicidad? No la de los cuentos. Con finales relucientes. Es la de los supervivientes, áspera. Ganada a pulso. Con el sabor salado del mar en la boca. José me besa cada mañana. Y yo le digo, gracias por entrar en mi cuarto aquella noche. Porque sin ese paso. No seríamos esto, libres. Juntos. Enteros. Y en el fondo. Sé que el amor no pregunta por lazos de sangre, solo por el coraje de saltar al abismo.